croeso I stream yn chwarae. I chwarae Beat Saber. Ni yn nghanol. Mae Carwyn yn nghanol level. Mae'n cadw'r beat. I am a legend, felly dyna ni. Ni gyd yn mynd I chwasu heddiw yn y sesiwn, siwr o fod. Mae'r gêm yma'n gallu bod yn chwaslyd. Dibynnu ar pa fel level chi'n mynd yn. Ddim agos Rhaid mor anodd yna. Gwan te, ti'n ein clicio, neu... Gwan te Carwyn, boi. So ni yn mod party, sy'n meddwl ni gallu edrych i'r dde a gweld pwy y gorau. O! Dyna ni! Can Griffin. Ti eisiau cael un go bob can, a wedyn nawn ni swapio, wedyn... Bob can? Ie, go on! Sawl can? Achos mae dyn ni... Arder yma. Dim ond cant. Alright, 3 then. 3 can. Rhywbeth funky. Funky? Rhywbeth funklyd. Funklyd? Funky funklyd. Mae hwnna'n chwaith drums, ie. Ti eisiau ffringi ar H5? Roedd yn gadael y job, mewn I ddefau gadoli o'n Pam? Ma'n ego. David Rowe ddim yn hapus. Rwmiaeth. Doedd i'r gael cwbl. Sorry, mae'n just mynd nôl am Ydy sain... Ie, sut mae'r sain yn swnio? Ydyn ni'n clir? Ie, pro rhywbeth mas. Ie, gael ni gwybod. Os oes unrhyw chi'n ei gwylio. Pwy sy'n gwylio heno? Hei! Dyna chi. Diolch. Mae Hapus wedi dweud chwarae bitch lasagna ar Beat Saber. Fi ddim yn gwybod... The thing yw, ni'n chwarae ar fersiwn PSVR. Fi ddim yn gwybod os mae bitch lasagna arno fe to. A dwi'n gynnar. Hapus. Ie, fi yn, trwy'r amser. Fi'n bwyta gormod o lasagna a mae fe'n... Right, hapus sut mae'r sain yn swnio? Ydy e'n richel, resell? Gael ni gwybod achos mae'n defnyddio. Fi'n credu mae Owain wedi mynd allan I checio, ond... Ni moyn bach o sgwrs ydyn ni, dyna Ydyn. Ydyn, ni eisiau gwybod... Ni'n gymdeithasol. Ydyn, ni eisiau gwybod beth chi'n meddwl. Chi wedi chwarae Beat Saber blaen. Mae'n iawn o. Fantastic. Diolch Hapus. A Hapus di dweud mae'n iawn. Great. Diolch Hapus. Well, dwi'n dweud mae'n really good. Mae'n dweud mae'n iawn. Pwy sy'n gywir? Oh, nice games. Ond un can arall a ti'n swapio. Bitch lasagna. Ti'n gallu ffeindio bitch lasagna, Carwyn? Achos mae rhywun hapus di gofyn amdano fe. A mae'n credu mae hwnna'n mod. Ar y fersiwn PC, ti'n gallu gwneud mod o pa ganeuon, achos oedd We Are Number 1, oedd hwnna ar y mod version hefyd, ond yn anffodus ar y PSVR version ti'n methu wneud y mods yna to. Ond yn ôl dwi'n sôn, ar Beat Saber, maen nhw'n mynd I edrych ar genres o gerddoriaeth gwahanol hefyd. Weird man, lot of... Beat Saber custom songs PSVR. O, mae'n mynd am I. Pa lefel yw hwn, Car? Mae'n rhyfedd yn nhw. Normal? Ie, weithiau, maen nhw'n gallu bod yn lefelau eitha hawdd, ond os yna'n y gan yn gywir. Gan can yn Ie, wel na, ti'n Ie, fi sy'n meddwl, ie, siwtio beth ti'n hoffi a... Ie, unrhyw ti'n meddwl. Rwy'n gael custom songs Na. anffodus. Thing yw, mae problem yn gael copyright outright for that thing, so... Ie. Bam. Sut mae'n bitch lasagna? Ie. Nawn ni edrych mewn I... Na, na, ddim.
I ddim googlo fe, just rhag ofyn. Ydy e? Right. Fi wedi cael lasagna sydd wedi llosgi, ond nid i gyda cwr ferch. Wedi ground lan. Gwyd beth, mae'n siŵr o fod, mae lot o Chinese food. Ti'n fel y... Ti'n gwybod, ti'n dweud? Na, ti'n gwybod ddim, ti'n gwybod y rice, ti'n bwyta o fewn fel... Am Rhadai. Be ti o'r fewn? Na! Pari, man. Flasus iawn. We got Domino's wedyn, so dim ots. Who's picked up, right? Yeah, when you're doing lasagna. Ddim eisiau bwyta. One boy trouble. Bwy driw. Beth yw... Na. Lino. Yeah. Cael bitch pizza yna ni. Cam dealltwr, ie. Cam dealltwriaeth. Subscribe. Hey, beth yna? Solo. Hey, pwyd i subscriber. Insta-sim. Diolch. Insta-sim. O, mae'n system boi da. Nice one. Diolch am y... O Wrexham. am y tan ysgrif. O Ie, Wrexham? mae Insta-sim yn streamer sy'n streamo yn Gymraeg yn mynd da. Mae'n chwarae game fel Train Simulator Ratchet and Clank. So, Ie, mae'n mynd da. good. Trim is this, it cost you like 3 mil. Yeah. Yeah, mae da. So, diolch Insta-sim. Diolch am ddilyn a gwylio. Diolch yn ystod. It's a surfer. Ydw i eisiau fan hyn, gallu fel... O ie, mae'n syniad. Wyt ti yn y siop? Na. Sy'n eich coes. Yes, symud. Brodyr gyda'i Mae'n gilydd. gyda'i Ca. Right. James. Mae'n edrych yn really hwyl y game hyn. Mae... Hwnna'n ein gael. Ie. Mae'n un normal level. James, mynd ar... Just teased, yeah, okay. Yeah, it's moving Ar ar y lefel. O, ysgysor chi. Le ma... Ie. Angen hwn. Mae'r glas ar un dde. O, rhywun arall. Mae Insta-sim yn host o stream ni efo un. Diolch O, Insta-sim. diolch Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr. Am y host. So ie, os chi ddim... Oedd Thomas a fi wedi mynd i EGX a chwarae hwn yn gynnar. A os chi eisiau gweld rhywun sy'n gwybod sut i symud Thomas ar hwnna o fideo gwi. Mae fe hwnna gwen yna. Nid y gwenyn! Mae'n edrych fel rhyw dance primitive i. Dechrau glaw. Ond ddim meinti. Na, Oedd e'n sôn o'n Nath nhw'n troi mewn i ni, so mae o'n... na, actually, ti'n Crash Bandicoot, mae hwnna Ie, ie, enw... ie. Ie. Dwi'n dweud, mae'n ti'n gael yn mwgwyd. Falle, Ie, ti'n coffi fe. Popeth yn mewn. Na, ddim popeth. Fi... Na. Ni chi neud un stream heb sôn am pethau mor Ie, ffrifol. gyda'r man Ie. Brexit. O, na! Mas. Sorry. Dim gleidiad, ie. Dim passport. Beth am rai gwir? Pam ni'n gallu cael rai gwir? Brwydyr y passport da. A mae Insta-sim wedi dweud Ar lefel. dim problem o gwbl, o'r diwedd di cael catch o'r stream. Ac mae wedi dweud hefyd, oedd y game yma wedi cael ei setio i fyny yn Wales Comic Con mis diwethaf, felly ges i siawns i chwarae troi fyny yno. Da iawn. Ble oedd yr Wales Comic Con? Wrexham. Ie. O ie, hwnna mewn... Ie, rwy'n ffordd sy'n hwn. Big Glyndŵr, yfe? Wrexham, fel West Ham a Wrexham, A'r campus yn Glanwr, mae wedi dweud. Glyndŵr. O, Glyndŵr.
Ydy. Nice. Nes i edrych? Na, mae Paul Wrexham yn Cymru i'r can. Yeah. Milan. Fel Mark Hughes. Mark Hughes yn come on midfield. Come on midfield. Well, Siawns am game. Wally. Stop Hector! Dyna beth mae'n swnio fel. Ti di beri. Na, fi di dod. Stop Hector! Waw. Nos Wener, stream on fyw. Dyfynu, come on midfield. Ti'n methu mynd yn wrong, really. Paradwys y goglerwyr. Os chi'n digon hen i dia... O, han y pizza. Wally yn go. Wally. Dominos. Dyma ni, roedd y chat box tu ôl o'r webcam. Mae'n bwysig. Dyna, ie, bro. Oh yeah, James! Mae fe ti fach. Turn all the boy. No, palwch. Oh yeah, pull on the board. Ie, ti eisiau mynd lawr? O, fi wedi dod help. Sgym sgidiau dy fi achos o static o'r gwisgo trainers. Digon am ar y top. Sut mae brifysgol yn mynd? OK, ie. Ti'n edrych ma'n mynd o. Mae'n rhaid. Ie. Mae'n rhaid. Drop it, like, o'n independent. Ie, mae'n neis neud dim byd trwy dydd yn. Just free amser yn dy hun. Ie, ti'n sefyll. Being happy. Yeah. Shows? So, ie. Casglu Tambri connectation. Ie. Ie, esbod gatre, honestly, dwi'n like codi lan am naw, a mae dim agor bas. Dwi'n just yn codi lan ac yn mynd i dasgu. Fi'n hoffi'r track yma. Fe ddech yn eitha cyfforddus i neud e. Y synthwaves mae'r bas yn neidio. Bas yn neidio. Wow. O! O, na fe. Fe ni neud hwnna o blaen. Gwylio'r Saber fe. Lan a lawr. Cyhoeddus. Dim ond pan mae'n meddwl ar strydoedd Aberystwyth. Fe'n prifysgol mae'n gallu neud y pethau yma. Mae'n ifanc. Wei, James. Ydy pizza wedi cyrraedd? Siwr o fod. Yes. Da iawn. Boof, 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 boof. Go on then. Does he have ever pizza? Gen i pizza. Pizza. Dim ond does. Pizza. Pizza. Mae'n party pizza, Saber. Rhaid fi mae'n go. Party pizza. Bitch pizza. I'm a little legend. Right. Nearly. That's in barbecue chicken. Hawaii. Pawb sy'n gwylio, sydd oedd y dolyg. Yes, it's like darling. Question da, beth oedd eich hoff ffilm Nadolig? I fi oedd yn elf. Die Hard. Sound of music. Gremlins i fyny. Gremlins. Die Hard. Die Hard Merry Christmas film. Die Hard on Christmas film. Baguette. Alright, me too. Ti di mynd troi'n waw. Yes, I should go. Ie, fi mae'n go. Mae, Oh, na, beth ti di rhywun Mae InstaSim wedi dweud, dwi'n reiddiol o'r sirfon ynddo. Di bod adref dros dolyg a di dal salwch o'r sirfon. Prifysgol yn mynd yn iawn. Prifysgol.
mewn STD. Yw pizza neis iawn. A Polar Express. Polar Ydy, un o'r holl ffilm Nadolig. Nice, hwnna'n ffilm da. Polar Express. Dwi'n credu mae Elf mor dda, achos mae Will Ferrell, mae hwnna... Mae just... What? What? Where's he bod efo ti? What? Right. Whoa! Diolch. Dim angymannu ti. Dwi'n gael e. Hoffi nhw. Ti ddim yn offi nhw? Ond ti offi Ferrero Rochers? Sut mae hwnna'n Dwi'n neud? cymaro. Ond o Ben Dergos, hoffi Will Ferrell, hoffi Ferrero Rocher. Ti ddim yn massive supporter of Ferrero Rochers. Supporter Oh, of Ferrero good luck. Rocher. Ie, dwi'n am fwy. Fe, o ie. Dyna'r unig dwylo sy'n gen i. Let's go in this. But ti wedi gweld y new Greg's sausage roll? Oh yeah. Gwybod ti'n gwylio o PS? Yeah, Piers. Ie, PS Morgan. Yeah. Here's No, more no, that. this big. Man the God. James and siarad am 89. Siarad am PS Morgan. Siarad am blues 89. Barn 89. Dim barn. So ddim yn cynnig yn o'i mewn i'r Neu cysau. Neu casta. You big supporter of Mao? Wow. Right. Hey! Rob, There you are. Cop 9 Right, Joe. right, yeah. Cop 9 Joe. Oh yeah. Commercial pumping. Commercial pumping. I'm an expert. Commercial pump. No. Yeah. An expert on commercial pumping. O, bach o hwnna. Oh, expert. Be di hwn? Yeah, ni angen gofyn Domino's os nhw'n gallu sponsor o. Domino's! Ni'n cael enough Shout out. pob stream ni'n gwneud. Shout out to squarespace.com. Rwy'n rwy'n wedi bod yn gweld blod yn cael Cymryd sam yn ôl Tom. Whoa! I've been in squash proven now. Ddim yn dad y sgwrt yn dwi e. Dwi'n gwneud yn neud ymarfer corff. Mi'n squat o'r o fri. I ti? Odw. Ti'n mynd lawr i'r gym ar y roed i ti? Oh yeah. Mae'n ti'n yma ni thumrunt. Oh! Yeah! Please! Sut mae'n cael yn bod? Ydyn nhw? Wedi dyna oedd wedi neud y fideo diwethaf yn donio. A fe'n neud hwnna. Dyna byw y bit. Ti'n meddwl pam oedd yn mor donio? Unwaith eto. Oh, yeah.
Ti'n caiff i hwn? Be? Mae'n caiff i hwn. Mae'n mynd o'i fi'n Saber. Dwi'n anwybyddu fy Gymraeg. Just i chwarae beats. Nes i ddau. Popeth mewn smoothie. Imagine hwnna, fel pizza. Just Roi in liquid shake, yeah. Mae beer stuffed crust. Mae bob lan neud Mae'n The bobs are away from this. You take half my hair. Yeah. Don't blend her up top and just call it like Sunday, so. Oh, disgusting. Mae hyn yn mynd I bod yn eitha gystadleuol efo diwedd y noson. Pwy sy'n mynd I cael y sgôr I cael? Ni'n chwarae junior novel ni gyda fel nephews chi a mynd yn grach gyda nhw. Be ti'n meddwl sy'n rwylio'r chwech ar gyda'r tîm yn mas? Alright, right, days. No! Be, ti ddim eisiau chwarae mewn offer? No. Ti ddim ar y Unwaith eto, iawn. You're mad though. Unwaith eto, fi'n I clywed hwnna. From Mexico. Oh yeah. Wel, Dewis I edrych fan hyn. Mink. Ti'n gweld beth mae'n mynd o cael am Swabber? Welsh music yn pednis. O ie. Dwi'n mynd ennill Swabber. Mae dŵr fan'na, mae'n really siŵr. Nes mynd yn dweud am y Ie, mae'n nice, ydy e. Gratitude yn cael hwnna. Ti'n gyd bod top. Dwi'n mynd nôl, Krabby. The black man. Krabby. Frank a crank. Krusty Krab fan hyn. Mr. Crunky, beth sy'n neud? 7 tweets! Mr. Nôl! Nôl! Mae'n dweud mae'n un o'r Cymraeg. Dwi'n masio o'r tafod deep yn nos. Oh, I do like to read. Oh my god, fill my fire. Na! Na! Ti di gorffen nawr. Ni methu! Methiant. Methiant iaith Cymru. Beth yw'n neud? Rhaid pwy sy'n chwarae nawr? Ti eisiau swapio I ti? Ydw. Ti wedi cael digon o golli. Wel, o'n i'n neud eitha da. Mae ti yn neud dda, ond ti'n... Combo cant. Combo cant. O ie. Cant o gombos. Ti di cael gwell. Angen golchi'r... Ti di Na. cael go? O, gwell ti cael Wel, e. eitha intense I bod yn di. Mae'n rhoi target I Chucky Hero. Ar expert. Yeah, expert. Expert. Professional. It's eitha da, is it? Wet wipes yn hanfodol yn y sesiwn yma. Baby wipes. Baban! Baban. Pwy sy'n siarad fan hyn? Thomas, siarad am. So, glas y ddeil. Gweld chi, mae'n iawn, gweld chi ar Twitch. OK, cool. Amser dŵr. So ddim high score yna, os ti eisiau Na. neud e. So, Expert. Dylswn ni gyd neud yr un un? ie, normal. Dylwn ni gyd cael e gyd ar normal.
Achos o'n i'n mynd i gweld beth yw lefel pawb. Country Road remix. Country Round. Methu darllen. Na. Still na ni. Right, pari na fi angen chwarae. Backhand. Yr un bobl arfer i ffarau. Pa'n eich hwnna? Commercial pumping. Valerian. Ond fi ddim yn credu oedd unrhyw wedi gorffen yna. Commercial. Pan bynnag i Python, ni'n mynd i cael digon o goes. League of Ie, ni Legends. just, os ti'n breastfeed rhywun nawr, ni rhaid just mynd o fyna. Just bod pawb yn cytuno i bod ar normal a ddim ar easy. Roedd am Ie. Beach Saber. Yw enw'r cael. Beach Saber. Hey. Ie, mae Beat Saber yn gan dda. Tom ar top fan hyn, so go on. Oh. Tom ar top. Oh. Oh. Wyt ti am crave o Jar Jar Binks? Roedd byth wedi chwarae hyn o blaen. Well in the Matthew. Dyna fi hefyd, ynddo fe? Just coffee pen. Yeah. Choke. Joke. Tag artist. Taggy toast. Good on camera. Yes, nice spot there. Oh, dim mor dwm yna un Thomas, ond eitha agos. Where's those hammies? Mae coesau cryf dy fi. Mae o'n eich chwarae rock. O ti? When I was a young warthog. That's really good online thing. Live action. Wel, mae hwnna, wedyn mae Aladdin, Dumbo. Dumbo. O, dwi'n mynd edrych ymlaen am. Rwy enw ti mewn. No, I'm in D. Dwayne. Mae Will Smith yn chwarae y Genie mewn y la. Ojo. Ojo! Very fun Ojo. Nevis storm o mas. Mae fi yw'r Beat Saber. Rum and bass. Ydy hwnna. Oedd yn can da. Mae'n mynd neud symud, ynddo fe? Gall hwn bod... Ie. Gall cerddoriaeth yma bod yn Mask of Zorro. O'n i'n mynd i ddweud fod sy'n dweud o'n falle bydd pobl ddim yn hoffi i'r ffaith bod ni'n mynd am Disney references in DreamWorks, sorry, yeah. Woo! Oh, Catherine Zeta. Mae'n mynd i'n gael at Ydy e? Cyfrin gogledd y ddefeg. 1, 2, 3, Try. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So nhw'n siaradwyr rhan o Belfast. Dwi'n hapus i gwylio. Hence the sim. Ti'n nos da ni. Na, fe'n dwi'n O, dyna beth yma'n mynd. Ie, ti'n methu... Ti angen swipe on. Ie, dyna ti. Ni'n ffocus yma. Hello, Chase. Never fail. No! Trio can arall. Na, mae'n ffain rwy'n gallu gwneud e. Ti'n siwr? Pwy di hwnna? Coppers. Diolch. Na, hwnna'n fi. Hwnna'n ti, ie? Oedd yn James. Ti'n rhoi joke. Ti'n rhaid cam sy'n llafu dyn nhw. Jones i bai. Fi'n credu hwnna'n brawd ti, siwr o fod. Fi'n cofio'n gwneud Jones. Summer Base, ie. Mae falle, oedd yn ti. Nes ti cwblhau e? A nes ti just gwasgu bod yn gwneud? Ie, mae'n pas... Fwn tri... Ar can arfer fi'n rhoi enw fi'n Be di'r League of Legends? Mae'n siŵr pop stars. League of Legends. Mae hwnna'n yw'r con newydd, y DLC newydd. Ti'n fe? I'm a pop star. Mae'n porffor. Ie, mae Spice Girls yn nôl, gyda achos nhw'n amlwg angen arian. Mae rai nhw yn, a mae rai nhw ddim. Ie, ond... Dwi'n credu Mel B sydd angen arian achos mae'n ni'n cysgaru gyda y dyn yna oedd yn sexy. Ie. Ie, oedd e ar Jonathan Ross. Chi di clywed y stori? Oedd hi fel... Actually, na, oedd hwnna'n erthigol ar-line. Ond beth sy'n diddorol yw pan o'n i'n ifanc, o'n i'n ffansio un o'n nhw, a wedyn pan fi'n hŷn nawr, dwi'n ffansio rhywun arall. O'n i'n ffansio y Baby Spice a Ginger Spice ar dechrau. Nawr... Ie, nhw oedd favourite. Ie. O nhw. Ie. Ar y bryd. Dwi'n ffansio Poshmark, so now dwi'n Mel B. ffansio David Bowie. O ti? Wel, oedd yn Dim ar. Yes, iawn. Ti'n ffansio rhywun pan ti'n ifanc, a bod ti'n hŷn, mae fel beth ti'n hoffi newid. Ah, right. Rwy'n ti'n hoffter rai ti. Mae fel coffi. Whisky. Mae plentyn fi yn hoffi avocado. Ja, maar dat is sweet. One of us. Wow. Hey. Wat doen we? Mae nhw o Holly Bush. Ie. Cwm Sarawi. Cwm Sahawi, ie. Cwm Sahawi massive. Ah! What? Ti'n gwybod? Beth ti'n neud? Come on. Yn y gwerthu. Mae'n Matrix na. Na da beth sy'n digwydd. Colli pen a wedyn. Wedyn dwi'n ôl, mae'n combo at ei gilydd. Sbiwch y wal. Be ydyn nhw i ddweud? O, byddai'n neud e trwy nesaf. Pam ydi... Pam dwi'n mynd hwnna? O, wain. Brwd sos. Fedrwch bwlio fi, mae'n gael. Wylia. Bolio. Start bullying. Come on, bitch. Yeah, come on. Yeah, shoot him. Bam. Jam. Wyt ti'n gael Dolly Bush? Badge, wow. Clam. Ti'n offi ffinis... Dwi'n fi'n gwneud ffinis yn ffilm. Ti'n gael Dolly? Ie. Wyt ti'n gael Nosher?
Spiller fel yna, meinig. Feel some fur. Who's pairing that? That's clever. Oh, We had to be. like picked out Facebooks and Dan does top Egypt and all that. Mae'n pwys yn drift am yn rhywbeth. Ie, dyna ni, ie. Ti yn chwifio... O, na ni. O, rif! Jod a hamar. Fina. Lons a chi. O. Pam nhw'n drifto? Wel, Ie, yn union. Edrych bo'n fel, like, right down hwnna. Owen. Improvise. Ti di torri'r... Overcome. Yr grills. Ah, ti'n siŵr? Dim problem am byd. Grillio. Ydy'r y camera gallu gweld nhw? Pryd rwy'n rwy'n nhw lawr, edrych, maen nhw'n fel drifty ffwrdd. Drifty? Mae un person yn gwylio ni. Yes! Wey! Wyt ti'n gwybod beth dwi'n meddwl? Wwaia! Wwaia! Loyalty. Ni ddim yn gwybod. Y mam yn gwylio. Mae'n dweud. Funky. O, ti di ti. Un a un. Pwy hynna sa? Wel, di wins sy'n mar. Ie, gael Stephen cael go. O, sgwr yna fi. Ni angen Faswyd oed. golchi hwnna. Dim allu rili. If I say the moon. Sy'n dŵr. Do. Na, do. Dim rili ti. Mae bod yna falus gyda rai nawr, nhw'n dechrau. Di siŵr. O, mae un fan hyn. What a pwynt. O, dwi'n diadr. Ydw si o bingo. Conky, monkey, bonke. Mae'n trwy'n ffordd cywir. Na. Right, sy'n rhywun arall moyn pan yn o di? Sorry. O, sgroff yma. O, yes, fath yna. Mae'n i'r un o'r ffos. Dyna, clear. Hundreds. Symud nôl, fi'n credu dyna'r problem yw, os mae pawb yn symud nôl, dyna ni. Edrych lawr ar sgidiau ti. Yma ni'n enw Cymraeg. Neu, rhaid o'r tro. Na. Edrych lawr. Ie, mae hwnna'n gywir. Pa ffordd o'n? Glas yn y dde. Dim siwgar. Ie, dyna ni. God, edrych. A wedyn, os ti eisiau... Ie, ti'n ffain. Os ti eisiau... Disappointed efo'r pizza, mae'n mynd yn oer. Fi fe? Ie. Jyst edrych yn syth. Ydyn ti dan boeth? A wedyn gwasgu hyn. Dwi'n mynd yn oer. Reit, dwi'n ti'n bod yn iawn nawr. Gutted. Ond mae dal yn oer. Mae dal yn nis. Just clicio rhywbeth. Normal. O, James. Beth? Wel y byd wedi gwneud, dweud. Shit taslo? Yes, i nawr. James wedi dweud stuff crossed me. Na! Dwi'n hoffi stuff fast. Na, di hoffi stuff crust. Nes i trio credinio pizza. Nes i roed egg, wy yn y canol. Credu mae Slayer John wedi ymuno. I'm just here. I just dropped into the VR area. He said, I'm here just... Hello. Dwi'n ochr. Diolch am gwylio. Diolch yn wylio Slayer John. Yes. Ie, dwi'n mor dda, dwi wedi gorffen. Na, ti ddim. O, ti'n gorffen o'r goblin? O, angen dwi'n rili tal. Ie, fi'n plentyn. O. Dwi'n beth yw e? Os nhw'n ni roi hwnna lawr yn bach. Ie, rwy'n wedi angle fe. Ie.
Really concentrating. Yeah. True Sky. Oh yeah. That's one. You're really cool. We're really loyal to YnChwarae. Yeah. Oh, big one. Si ti'n gweld, nes i Rwy eisiau gwylio ffilm. hanner awr o byd lot o nes i... Bird Boxer. Rwy eisiau gwylio ffilm. Fi'n colli Luther! O na, mynd ddim ar eto. Fi'n hoffi Luther. Luther? Lufa. Idris? Idris Saber. Nes i gweld that first episode. Wy'n rhaid o byd? I'm not. Ydy e? O ie. Os unrhyw wedi gweld y Black Mirror newydd sy'n Oh na. Na, ddim e. Bandersnatch. Mae'n siwr da, ddo. Mae'n Black Mirror. Dwi'n offi black. Ond achos mae Luther wedi bod nawr, fi ddim wedi gwylio fe eto. So... Dwi'n gweld y body part. Ie, hwnna'n da. Gwylio ni. Dwi wedi bod yn gwylio Black Lightning. O ie. Dwi'n hwnna. Mae'n fel... superhero. Mae'n siwr gweld y rest o'r CW stuff. Narrow, plan. Mae'n yn gofio fel season 1 a 2 o Arrow. Rwy'n mynd allan yna. Mae Battlefield. Flash yn dda. Ti'n wedi gweld y cwrs? Dwi wedi. Season cyntaf O, o fi golf. na, like... Fi dal ar ffris na. Season 5 or season 1. Club di rin. Season 3 yn ôl am Ie, bobl. fi na sy'n dau mae'n rhaid. Rwy eisiau. Bysgu ffynu. Unig problem yw'r person sy'n chwarae Bruce Banner. Mae'n tiny compared to i fel Christian Bale. Yeah, bruh. Whoa. Oh, Bobo. He wasn't ready. Ond ddim yn mynd i bod yn hir. Oh shit. I mean, oops. Mae'n mynd i fod. That's really good. Na. Knowledge. Nid i trio hwnna. Expert na fan. Oh, wow. Level insane, beth di hwnna? Ar expert. Dwi'n clic. Expert, go Dwi'n on. clic fel. Da, pam neud i? Na, mi fy'n yn da. Dwi'n emotion. Dwi'n mynd out to it. Trio fe ar, like, normal neu be? Easy. Na, bydde. No well. Mae gan gael dans o? O ie. Mae'n y best thing, pan ti'n gweld e, mae'n amlwg nhw'n gwybod, ti'n gweithio. Neu mae rhywun yn cwmpa drosodd a mynd mynd, watch the step! Na. Ie. Dwi'n mae Mantis gael chi. Mae Jake yn gwneud Mantis! Mae'n cael ar ôl. Na ie. Oh no, mae fe'n stryd. O, mae'n swydd bach yn goes, mae ddim yn helpu ti ddo. Ie, mae yn. Mae'n rhywbeth. Mae'n coffee. Mae'n coffee. Mae'n mynd rwy coffee. God hydef. O! Dodge stuff, yna. Let's go. Yn y pocket now. Amdani.
streams. Hey! But wait. Tom. Mae'n rhaid down. Jones. Okay, diolch. Orange juice. Oh yeah! Da iawn. Just fel y tygau. By yn hop. Ti eisiau gwneud un arall hefyd? O, dy fi. Dwi'n meddwl, slice o lawr. Dim ond sy'n Beth Beth yw Feel round. Dewis da. Glasur o pizza. Ond na, pa'n cael nhw arall. No medium. Ni ddim yn digon weithiau, dwi e? Mae hynna digon. Fi a brawd. A fi. Na, ti. Am large sy'n brif ysgol. Os o las. Mae'n cael... Be, large pizza? Dwi'n angen cael hwnna i lain ystod. Ie. A wedyn, o beth a hanner o fe, wedyn gadw A ie, syniad da. Syniad da. Be, ti'n boed ar... Ti'n mynd allan ar y dref? Na, dim rili. A falle, ie, mi'n cael cinio wedi. Ie, ti'n cael... Dwi'n cael rhywbeth stodgy. Ie, o'n i'n neud hwnna. Ie, mae'n eisiau bod yn gallu yfed wedyn. Wow. Neu falle yn y gole yn Aberystwyth nawr de. Yo cwyd fel pob ffordd. Na. Ieth. Be, dim ond, like, camp people gallu mynd ar pryd ar un pryd. Wedyn mynd yn, flat. Fine. Stephen, is di Aberystwyth? Lle oedd y llefydd cool yn Aberystwyth? Panta Cannon! Mae di cloi na. Just achos Stephen. Ti'n ysgol lle. Ond fel... Stephen nath Guy Pantacelli. Ie, does dim modd i unrhyw byd gweld beth oedd wedi digwydd. Na. Fel dechrau ffilm arswyd. Ie, Cymdeithas y Iaith bai fi oedd e. O gas newydd. Disclaimer. For more Ti'n cael digon? NP20. Mae ddim yn dateline. Dwi'n hoffi cerdded ar y track. Seri gael go. Sy'n rhaid mynd i'r gym naw am fus. Yn fus? Os ydyn mynd i'r gym am fus. Dyna beth ni'n neud nawr yw ymarfer un. O na, ni ddim actually. Ti eisiau marfer gym ni? Na, gorau codi pwysau, dim cardio ond fe. Right. Beefcake. Cacing. Cacing. Oh. In the stadium, love the way that these swans are sick. Corny on SPV. Ond ni. Swans are sick. Mae chrychau. Torri, just like. O, fi ofio da. Mae'n funny. Ti'n bryd fyr, Morgan. Fi ddim. No, ar y gêm. O, right, oce, ie, Ti digon teg. ddim? Fi'n mwy fel 185. Ti'n gwneud adre i. O, dyna. Mae ddim yn cael fi'n newid e. Ddim yn iawn. Ond mae hynny'n newid i 1.2 os ti'n gwasgu. Falle dyna'r max. Fi'n 60 roedd. Ti'n chwarae gwaith? Fi'n meddwl. Ai trio rhywbeth. 5 troed fe. O, Na, hwnna'n rhan hwyr, ie. Chwyd i ddweud... sut mae'n gweithio? Ie, na. Inch, na. Somehow mae'n mynd i... Rhawn ni just weld. Gweld os mae yn... O, fi yn teimlo'n really fyr. Welcome to Mountain. O, na, pa sy'n mynd nôl mwy. Ti'n haber. Fi am yn 1.4. Pwy sy'n 1.4 fan hyn? Did he go actually static lights? Oh. Ti'n gwybod fi'n tal dra menw ar... Oh my god, fi'n mynd lawr ydw i? A na, mae'n teimlo'n well. Ac Ian Wisnam. Dwi'n Gofio Ian ddim Wisnam. yn ddarllen Ian Muslim, nes i gofyn fy chwarae. Dwi'n edrych mewn i'r hanes. Hwna'n gêm. Dwi'n methu Hwna'n ei newydd. benthyg arian.
Uncle Ian. Dod o groes o swallt. Go on, Morgan. Ewyth yr woozy. Okay, woozy bach. A i'n gael cwbl o byd yna. Sugar. Oh my god. Oh my god. Ian woozy na fi bach. Dangos y camera. Greenland, but that's already. Woozy. Yeah, Machine definitely. Na, ond mae fe un tabla ac yn dod o'r un pentre a... So... Oh my god! That's dyn taith! Ie, dad, fe'n post. Wyt ti'n trio golfio? Na. Wyt ti'n good golf ni? Ie, wyt ti'n dda? Mae'n neud o'r generation golf driving. O, ie. Right, mae'n rhaid ni ffeindio rhywun. Ond mae nhw'n Dyna ti'n mynd i'r bank spare yma gweud hynny, twyd. Right. Ti'n cael o waharddol. Ond dyma, mae chwarae yn hoffi 23andMe a peth. O iawn. Mae'n hi'n gwybod pwy sy'n brefnu. Beth yw ei haflwms? Na, mae'n mynd... Na, wi o ddifri nawr o ran genetic ag ati. Tro fel R1Bs ag ati a... o'r Alban, ie. Wel, Na. Saesneg yn o'r Ond mae'r haflwms o'r pethau yna yn mynd mewn fwy o dynodeb. Dos ti'n neolithig. Fi mewn ddiddori yn y pethau yma. Oh, nice. Tom Jones. Bobo. Arbenion arbed. Arbenion arbed. Ennis. Ar ei ffen hi. Anghenion arbennig. Gymaint ti'n meddwl. Dyna fe, wi'n mwynhau hyn, pan wi'n dawnsio. Cornel. Just di. Pa gan di hon? O, dyna fe, ti'n mynd fi gogi fyna. Na, mae ddim, mae just... Emperor's New Groove. Fi eisiau troi'r golau off. Oh, Dyna'n Now help. I've got a club. Dyna'n well. man, disco like. Awn ni yn y clwb. Nes i 20 mynd drosys yn fath o'r clwb yn casyn. A glwb. Y peth yw, efo'r clwb yw Rees. O iawn. Sit. That was a 7. Wedyn ni yn slot drop.
Hey, Dylan over there. I did a genuine. Don't you need YnChwarae or some arse as well? Yeah, YnChwarae switches the button again. Yeah. On our bed. On a new I know bed. channel now with me. I know bed, yeah. It's on your darling, baby. Pushing it out there. Bam. Bam. YnChwarae ar camera. Hwnna'n sioe gwahanol. Na hwnna'n y channel yn chwarae ni ar y wefan. Cyntaf o'i fath yn Gymraeg. Popeth yn Gymraeg. Dyna i ddyn thing. Oh yes, Sally Money. Mae beth o'r Jack a Joke. Ah, Jack a Door. Jack a Joke now. Yeah, I've been ofnus of it. Jack, they were. The D never hat. Oh, Sally Money. Oh, Sally Money. Just creep around the cafe. Hello, Jackie. Cafe or Sally Money. Pendra bach. Dyna nhw greu fel Santan. Byd san ma, i inheritig yw'r ond yn angen Good fella yn Marvel Extended Universe. Yn Coral Bumble. Ie, crossover efo fawr. Sally Santana. Yn yr Avengers. Molly Thomas. Mae Super Ted yn troi lan. Oh, actually. It's just funny weird. I don't need my Shandos ni ma. That's pretty well humour being Just not like how Monica. Just a really good much as everyone. Mae fel posh. Yeah. Epitome of posh. Oh, rank A! Da iawn. Saber. Ond i cael... Cant. Ti eisiau gwabar? Fi eisiau rhywbeth. Okay. Level... Fi'n cofio. Na. Na. Hwna'n swnio'n rhaid cool. Fi'n Saber. Ydy ti'n dal llun? O boi nawr. Oh, right. O na. Rwy'n senta. Oh my god. Rhaid y gwely ma. Weithio nhw'n
did last minute. I think we're like I'll check this one. Two play by mine. Incredible for Ydy... Last two my Oedd e'n mynd i osod? Oh, wedyn, Oxford. Dim rhaid i fe. Gen Oxford. Ydy e smarter? Wel... Wel, os ydyn Brian, dwi'n... That's in the financial fight. Oh, they want un... Ah, da. Trivia! Hey, you know love. You know love. Alexia. Ah. Na fe, ar ôl ti ddod yn gyfarwydd gyda rhythm wahanol, mae'n anodd Ie. newid yn y gar. Mae fel y ofnus rydyn ar i'r Ryan and Rose tree. Last time the stream on machine got meant. It's like, oh, you can't, sorry. Dwi'n siarad prynu ffrind. I got to his hand, who just went over. That's my Star Trek Bristol. Yeah, I'm on my knee. We're back, now it's Dodo game, viral email that I can't send. PS4, Xbox, virtual reality, guns, What a day. I don't know, we can rent you, man. Oh, it's a monster. It's like, oh no, it's going over the ground. Pwy sy'n nesa? God Hildor. Yeah, Tories, yeah. Yn bach o Creed neu rhywbeth wedyn, yna? Yes, Yes, Ni wedi... Creed yn chwasglediad. Ni wedi neud fideo Creed, actually. O, ie. Ti'n gwybod beth gallwn ni neud? Dick Wilde. O ie, mae hwnna'n dda. A dwi e ddim yn ni rili angen neud sesiwn cyfan, just cael go arno fe. Ie. Cofio... Ie, Dwi'n fi'n gwybod cofio. ben blwyddyn, chwarae'r gem, gwrthol siarad gyda ni. Ie. Ddim angen wedyn. Dwi'n siarad i fi. Cael ni... Ie, bach o Dick Wilde. Wedi mynd lan. O, pwy yw? I'm Go
Wel chi. Ta-ra! Hwyl fawr. Just be. Yeah. Bubble green. I've got bird box. HTC Vive. My head Oh, cramp crap! really goes thick. Oh, Crap. link bit. Office Rift and shoot back there now. Let's go, man. Tim. The only problem with one is bit uncertainty of the future. Yes, so Sony mynd I dyblaen, you know, Sony. Whereas... Mae'r mwy fai. Jones. Ond mae'n fai. Pioneer, no. Dollar bill, y'all. Need to improve. Dollar bills. Oh! Braich yn dod tu ôl Rhys ac yn neud hynna. Mae dy frawd yn union fel ti gyda'r normal. What? Mae on? Diolch i mi Emsong am y dilyn ar Twitch. Diolch yn fawr. Diolch Yoshi. Woo! Nice one. Ydy, gol subs ni'n mynd lan dyn na. Hwna dweud y gwaith nawr. Go subs. Mae'n rhaid yn dweud y gwaith. Hwna. Diolch yn fawr am y subscribe. Na, oedd glowyr Cymronda yn sgwado fel un. A dyna pam then. A pobl slafaidd hefyd, ynddo? Mae pobl yn dwyrain netio. Ie, fel... Ie. O ddim brif yn rhywun sgwado yn ganol yn hynny. Fel yn hyn rydodiad Cymreig. Ti'n gallu ni allu newid y... Ti'n ar fel Twitch a YouTube, ni'n gallu rhoi yr un dip wild mewn. Ie. Os ni'n... Achos ni wedi wneud o'r blaen pan ni wedi trio fe, a mae fe dal gyda'r hen... y hen games. Fi'n credu mae rhaid mynd mewn I individually y Twitter a YouTube a newid y game fel Dick Wilde yn lle Saber. Ie, hanner fanna. Ie, dyna fe. Ie, fi fi newid fanna. Awesome. A mae'n cael y gwrn yn barod. Yeah! Mae'n game fel.
A mae party mode yn hwnna gyda high school hefyd. O, I don't know. Mae rhywun wedi rhoi gael Tom Jones. Shefton. Don't put Shefton. Don't put Crash Shefton. Or with Matthew Potter. James Raiders. Oh, my son. Dwi'n nes i roi thing ar y Discord. Beam. Mae'n wach. I roi Yes, great. Yn y grwyn, roi hwnna. Yeah. Crap! Nah! Oh, flippin' it! So, hey, coffee, man! Mae'n beth sy'n digwydd o. Gan o'i frawd, yma'n y coffi. Wedi colli. I don't think they're even paying. Na, os ydyn nhw'n ysgol, rwy'n just, ie. Yr un lliw ar. Mae genetics Joneses yn gryf. Shut up. Disgrace. Diolch am gwylio InStream Beat Saber. Os chi'n aros gyda ni mynd i newid I Dick Wilde. Dick Wilde. Dick Wilde. Mae Dick Wilde yn game seithi ar yr afon fel... Seithi hwyed, Ddim de America is in fel Columbia, ond de... Taleithiau hi o America. Chile. So diolch am gwylio a nawn ni weld chi mewn 5 munud, gobeithio. So bye bye! So os chi'n gallu... Mae ni dal yn fyw. Yeah. So os ni just yn... Now to be right back to... Yeah, cool. Yeah. Pedwar ohonyn ni? 1, 2, 3, 4, Na, mae mwy. 6. Pedwar ar dau. Wel, gallwn ni wneud 4, a wedyn y 2 person gyda'r sgôr eithaf yn drop o allan. Ie, mae hwnna'n digon teg. Ie, digon teg, dyna ni. OK, so, ni gyd yn hapus gyda just y cymeriadau beth bynnag sy'n dod. Iawn, good. So, ni'n dechrau ar lefel easy, sef y hawdd, sef y swamp, a wedyn o'n i'n mynd trwy. So, Shrek. Right? What are you doing? OK, wedyn ni'n cofio nawr. Beth oedd yr un haws. Kill all them critters! Mae'n cofio fi, mae'n atgoffa fi o Nutty Jake's Goldmine yn Oakwood hen flynyddoedd yn ôl. O, fi dwi'n yno. Wow, bod Jay... OK, na i just... Sharon! Pwy sydd wedi bod i Oakwood? OK, pwy... ail person... Owen di mynd wedi hynny.
Bit pa gun wyt ti eisiau? We need to bwrw need to bwrw follow a goal ni ar Twitch. O 30 followers yn gael 30 dau nawr. Sim pwynt i ni swapio. Okay, yeah. Beth am... Shotgun I fi. Shotgun? Dwi'n mynd o hwnna fyd. Shotgun I ti. Team Bruce. A beth amdano ti? Armor Cletus. Harpoon. Yeah, harpoon. Okay. Clears. Dyna ti. Hey, please. Right, a wedyn bydd Owain a James yn ymuno. Dau person gyda sgôr isaf yn swapio. Okay. Iawn. Banta ni. So mae'r gêm yma'n eitha nice, edrych ti'n gallu gwneud pethau. Mae debyg I actually theme park, lle chi'n mynd o gwmpas a seithi pethau. Right. Oh my god. Mae shotgun on yn fan agos ydy e. Yeah. No. Swn i'n Americano go iawn. Yeah. Edfan! O shotgun y fi ar y ffen? Oes, double barrel. Yeah. Achos llwynogod. Llwynogod, ie. Edfan! Sech yn oer. O, boy. Gwyddor! Oh! Bam! She's snapping. She's snapping. Come on. Oh, yes. Ah, ja. Oh. Da iawn. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Gwyd mae 3 wave a wedyn ni swapio, neu ni swapio'n syth, dwi'n cofio. Yeah. Mine okay. Let's see, so. Not too bad actually. Yeah, it's not actually a flatness. O, dyn ni ddim wedi cael hwnna. Really bad. Alright. Late. Your Philly. Granas. Oh, nice. Granes yn ffrog. Ond ti'n nabod y cymaint neu? Yeah, we're trying to Dwi'n bod da fi. band race. Oh, right. So need to approach you like earlier. So but now we're right. Good. Bars we know. When they spoke after, oh my god. Fascinator. Yn mynd I cael fi yn yna. Oh! Rocky. Mess. Ah! Tro ma fi'n credu mae angen y medkit achos... Man in bed? Have it? Na. Ti'n neud y bit. Oh. Cerdyn i gwaith bod ti. Oh my god. Ti'n siarad fel y bod rhaid i'n ceid. O na, hwn ddim yn tro fi! Stop! Oh, yeah, let's go to the top. Sharon at the top. Sorry. Gael swap. No, man, try Sharon at the No, my top. tea. Ydy e? Over. Yeah. Okay, yeah, next space turn past the VR. Yeah. Okay, so mae hwn yn... Beth i'w done. Be hwnna? Dal hwnna mi, ie? Mae'n rhaid hwnna. Be ti? Well, this is mini peanut butter cups. O, fi'n caru nhw. Oh, don't be terrible. Nicely building road. Yn terrible, mate. Oh no, my dad actually. Paint. Paintball. O, mae hwnna'n eitha accurate ydy e. Mae Comic Con that's newydd yn mis Mai nawr. Oh, okay. A mae Oh, Ken balls. Shamrock yn ffwrdd. Pwy Ken Shamrock? Oh, wait in. Ti'n cofio Ken Shamrock? Na, please dweud y fi pwy yw e. Oedd e arfer bod yn pencampwr y WWF yn Na. 90au hwyr. Really? Pwy poblogyd na Hulk Hogan? Na. Oedd e yn y UFC hefyd. Ie, un o'r pencampwr UFC hefyd.
UFC yn rhywbeth go iawn, ond WWE ddim really... Mae'n actio, ie. Sorry pawb! Spoilers! There's no real me now! Da iawn mor, paid marw. Paid marw. Yn Welsh speaker wedi dweud da iawn Morgan, paid marw. Have a laughing face. Diolch. Diolch, Mr. Poppins. Seith un o'n nhw I cael y goodies. Cael y tŵr. Nice. Mas o ffordd i'n Symud y pen then. A fi'n cofio Shamrock, ie. Fi'n credu nes I prynu PlayStation 1 game gyda fe fel un o'r cymeriadau. Fi'n siŵr oedd e ar fel Smackdown. Un o'r game Shut Your Mouth neu... 99. Un mwy o peryglis yn y byd. Yle? Dyna fe. Nawr, Donald Trump di... Erigol. Donald Trump di merch like that. O, Oes gyda ni newyddion. O, cyfneu. O na, nes I troi'r volume lan. Sut ni'n mynd? Na! Sydd ar y bottom volume. Dyn lawr nawr. Ie, diolch. Definitely chi'n... Right, Terret yn da, fi offi Terret. Dwi'n cadw chi. Have fi gallu cadw y Terret? O, nawr fi bre, I'm milk. Terret. Sut fi'n neud hwnna? Ystod am fe. Idiot! O, pobl ifanc yn edrych yna. O, bwls! Fe'n rhif. Is marw? Ydi. Mae fe'n rhywbeth arall. Arall, ie. Sy'n hyd yn oed gofyn gael fe. Dyn ni millennials. Ydyn ni? Fi ddim yn teimlo fel ni. Na, fi'n teimlo hyd na. Dwi'n millennial fel... Ie. Na, Thomas, sorry. Thomas. Turd. Come on in. So fi ddim yn millennial? Generation. Lwcus, so nhw'n chwasu ar hwn achos ddim angen. Ti'n gwneud o avocado? Dyna ti. Avocado? Oedd hwnna'n y dafad clôn gyda. Dori ydw I. Bruce! SpongeBob, ie. Shrai, bai. Bruce! Ti'n gwybod yr acen o'r cymoedd? Fel un o'r pethau ti'n cael damwain. Everyone's a little bit... Na, ni ddim. Ni ddim o gwbl, ni just ddim yn hoffi alligators. So ni'n nôl i'r swamp lle dylen nhw bwyw. But not you, critters. Dad, maen nhw ddim... Ie, so nhw'n mynd I goroesi os nhw'n dod I byw yn TV. Cos mae Dyfi shotgun! Double barrel. I'r Saeson. Gath hwnna bod yn chat show. Na, quiz show. Fel... Banzai. Oes? Banzai fed now! Save your Saeson. Save your Saeson. Save your Saeson. Actually, hwnna'n anodd I ddweud. Save your Saeson. Slice right. Sylwio funny. Slice right. Slice right. Oi! Hwrach. Crit. Winner. O. Na, mae'n rhaid ni bod yn... Ie. Mae'n rhaid ni derbyn bawb hyd yn oed alligators o'r... Oes oed y pobl yn ôl. O, mae fyna. Go on te. Harpoon! Rhaid ni. O'n i'n neud yn iawn. Cleidus. Cleidus! Wel na, press the button to Dwi'n ei fawr. Ah, pen enfawr. Pen fawr. Dwi wedi gwneud yr un peth. Wyt ti? Dwi'n sy'n coelio. Gwasgu fe. Ti'n barod?
Mae'r thing yn Barod? Actually, gallwn ni eistedd drws nesaf fi fe, achos pobl gallu weld bydd helpu fe gyda'i problem. Croma man. Mae lle i Owain hefyd. Helo. Helo, Moto. Na! O iawn. Yn colli'r sensasiwn. O lladd. Beth yw alligator yn Gymraeg? Come on. Alligator. Alligator yw alligator. As the Holy Bible says, an eye for an eye. And if you try to eat me, I'll eat you back. Ti'n meddwl, ti'n gallu just cael cwpl o munudau ar hwn a ti'n cael pwynt. Ie. O, mae'n eitha hwyl. Mae fe fel un fyny o dacad. Ydy. Ie. Let's be having ya. Rhaid bod yn really cywir gyda'r ganti. Ydw, yn y harpoon. Ie. Fel pwy sy'n yna. Come on. A dyn dad. Hey, die. Pwy oedd hwnna? Rhys. Ie. Rhys. Morgan. Na, Rhys. Rhys. Steven. Oh! I'm always shit. A pickle a day keep your breath fresh as decay. A safle fan ni. Tired shed. Banjo. Dyna, ti'n chwarae? Oh, Stephen, beth ti'n neud? Rhaid fi rhaid tynnu un yma lawr. Beth y stream. Sydd yn fyw. Mae'n stream ein yn mas, ond bydd yn eich cael ei lawr. Gwywed. Gwywed! Gwywed llwyd. Oi! Ar y grill. Come on. Yes. Flip o fe. Oh, bron. Yey! Super. O, ble mae'r gwywed? Cer ar y grill. Ar y pan. Nid. Dwi'n neud gyda hwnna hefyd. Anyway. Ah, paid yn rhaid. Y box fe. Right. Nothing James, says home Owain, like ti the isio gael sound go? of angry critters Come on. boiling swamp gas. Dresser. Okay. Cael doi. Cael Owain yn erbyn James. Iawn. Right. Astro. Oops, sorry. They just newid e, so mae'n doi chwarae, a ti o Owain gallu cael row. So ni newid. O ia. Dyna ti, so ti'n gallu cadw'n crystal ar un tew os ti eisiau. Dwi'n cofio'r un arall. Ie, byddwn ni ddim yn defnyddio shotgun os byddwn ni'n ti. Ie.
Oedd ddechrau wedi anghofio tro un o'r gorau. Beth eisiau? Gaf fi cael nail gun. Okay. Oh, hell the nail, baby. Nail gun. Diolch. Gall gael harpwn gyda'r lasers. Mae'n close. Ti'n byw ar bein? Ar y bei. Deiw. Beiw. O ie. Swamp the bayou. O! Methu gweld. Hi, Nay. Hi, Nay. Oh, my fingers and carrots again. Hi, Nay. Ken, hi, Nay. Baby. Golden car. I don't know. Nes ti actually ennill? Really? Hey. Yeah. Ti ennill. Is he sure? Dwi'n sgwrdd. Sure. O, seith un o'n nhw I gael beth bynnag ti eisiau gyflym 5 munud I gael? Rocket. Rockety. Ti'n gwybod gêm arall ar PSVR sy'n wych? Astro. Mae hwnna'n gêm fi'n credu byd ti'n hoffi, Stephen. Mae ferch fel Super Mario Odyssey, ond gyda robot bach yn lle Mario. Bach yn wahanol I O! Dwi wedi cachio arno chi. Just fel agor ysgrifft, Ie. Oh, wow. Oh! Hey! Nice. Yn sŵn nes I just sŵn o'n coci bach. Amseru e Level hefyd. postcode. Oh, yeah. Hockey now, isn't it? Oh. The groove. Oh, Donnie. Nawr o wain. Ges I yno, mynd o Mexico. A fel anreg, ti'n gwybod pan ti'n swapio anregio nag eich dwy'n anregio. Dim fel y gêm. Ti'n gwybod y gêm na, pa pawb yn prynu rhywbeth o anreg o rhywbeth. Dau ddigwydd yn can. Fi'n gwybod pwy yw hwnna. Yeah.
Dyma ar... Beth sy'n bod? Reality. Yeah. Borwch chi gael. Beth yw'r target? Target? A target. Yeah, I just say. Ah, okay. Oh, shit. I'm quite... Pwy fi Has he got trailer tip? Yeah, of course. Ti'n ond i gone? Tommy gan. And I get... Tommy. Whoa. Ti'n mynd in? See? Fun? Oh, man, nice. Ydy'r gym bore fory i squat o. Ladies. Cri mae pawb eisiau gwybod pa gym I ysgol, ie. Na, fi'n gwybod, fi'n mynd. Oes fy chi. Ie. Am resymau diogelwch, sy'n ni'n mynd I dathgelu pa gym. Cys mae Yoshi... Anfonwch arian ato ni, na. DM. Llithro mewn, ie. Llithro mewn. Squat o... Squat o mewn. Na? Sy'n bod fe? Fath bod yn dechrau CrossFit. O! CrossFit. CrossFit. Wy. Amser chwarae. Amser chwarae. Ar pin nawr. Dwi'n gyda mwy o wywyr. Squanners, right. Os chi'n gwylio, os chi wedi chwarae PSVR, beth yw eich hoff game PSVR neu VR yn gyffredinol? Beth yw'r hoff grŵp cyfan yn weithio yn y gym? Dibynol. Right. O na. Ydy, sgota. O ie, eto. Ti'n fel puppet Amdani! master fe. Ti'n mynd fel na. I'm a real one! Ie, mae o'n wedi yna. Dwi'n teimlo fel ni'n mynd ar ffaith. Right, ni'n chwilio am siaradwyr Cymraeg sydd gyda PSVR, PS Plus a gyda Firewall ac ni eisiau creu grŵp a stream lle mae 4 person ni'n siarad gyda'i gilydd a ni'n gallu recordio fe. So, os chi gyda PSVR a PS Plus, ychwanegwch ni ar PlayStation Plus gemau underscore video yw e. So chi'n gallu ychwanegu ni a ni'n gallu trefnu fe. Be nes di? Rocket. Oh, right. A move. Ah, right. Ie, mae o'n mynd I eich o'n hawdd. Mae'n 22 mil. Yn barod. Be ges di? 1,500. Ding ding! Ding ding! Ding ding! Ding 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 ding! Dwi'n fach. Ti'n gwybod beth sy'n palindrom Cymraeg da? Be? Siarad a fatha. Ydy. Dwi'n borrow shotgun. We've had one. Da iawn, mor mi. Cheers. Sorry, sorry. Dwi'n gwybod, mae wedi cael fel bonus 2 waith yn credu achos mae ddim yn... O, mi yw'r gold pound. Ah, falle, ie. Mae crocodile yn enfawr. Fan gwrna, da, na fe. Ydy. So, os ti eisiau prynu gwn, Dyma fi fi. Tommy fi. Ah! Mynwch Tommy. Derin ni.
Ie, o fi sort of fwy fel gizmo. Mae'r rockets look rubbish. Why is there still not roll? Oh, right. Zero, dyma ddim zero. Mae clean i roi mewn e. Siw mae bobo yn rhywbeth o beth. Mae'n edrych fel beth. Just a little cat. O, ti gyda'r round arall? Gaflin, sydd i rhywbeth? Mae cael bobo. Dyna pawb gwybod am y cael Wow. bobo. Oscar! Oscar! Ildia! Ildia! Hilda. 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 Das ist Hilda. No way. Hey, Arnold. Football head. O ie, o gyfer. Hey, football. Dwi'n gwybod bod Arnold a Stewie o'r America. Ydyn nhw? O ie, yr un fath a pen. Mae'n weird. Rhyw cofro genetig. Hyd. Ie, limbo. Na hyd. Limbo hyd. O, Defeat. Arnold. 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 Das oedd ei efo. Ie, You das go is. to why would you? Mae'n dar yn gwerthu ar ei. Doi rhwng nhw. Ie, nawr gets bullied at bingo. O, a nos ni newid yn nawr, bydd yn newid yr enw os ni'n mynd ar Astro bot am ychydig. Am ryw... Astro. Ie, Ie, go. ie, achos ni gyd wedi chwarae hwn nawr, ni'n Ie, cael y syniad. ti'n cael bach o blas. Ti'n Mae'n gwasgu- gêm dda. Mae'n game syml, mae'n nice ar gyfer party, ond ti'n methu gwywer! Ie, ti'n Gwywer! gwybod gwneud. Syth ar gwyr. Alright. O. So diolch am rando, hwnna yw Dick Wilde, game party dda, seithi fel esblygiad o Duck Hunt. Dyna sut ni'n weld e. Ie. Cool, so mae'n off now. So mae'n dod nôl mewn cwbl o funud. 2 munud. A 2 ni munud, chwarae ie. Astro bot. Game of flwyddyn VR, come on. Ie. Ni nôl! So ni nôl gyda Astro bot, Rescue Mission. Hwn yw
gêm y flwyddyn, PSVR, a fi'n credu un o'r goreuon y flwyddyn yn unrhyw fformat. Yn ni'n mynd i wneud new adventure neu cario ymlaen yr un hyn? Os ni'n continue, ni'n gallu ail-wneud rai anyway, so... So, mae hwn yn... Dwi'n credu, nhw wedi defnyddio'r remote yn really dda. Mae fe'n dyrgrynu a mae pethau yn neidio mas o fe. A, mae'n anodd, really, i chi gweld faint mor dda yw e. Mae'n games chi jyst gorfod cael go ar trio hunain. I gwerthfawrogi. Alright, cool. Na ni. So, mae hwnna literally yn... mae'n cool. Dyna ni. So, ni'r byd pedwar nawr. Ni'n gallu mynd nôl i'n cyntaf. Chi'n gallu gweld faint mor lliwgar mae popeth. Mae'n cool. A ti'n flico fe bant, a wedyn, it's yn redeg o gwmpas. Mae fel... Yr unig peth gallai cymharu gyda fe yw Mario Odyssey, ond mewn VR. Mae'n teimlad fel Little Planet. Mae fe fel croes i rhwng y ddoi, ond mae'r cerddoriaeth yn hyfryd. Mae'n fel... Mae'n jyst yn byd hapus. I ymlacio. Mae'n... A mae rhaid i ti jyst troi. Ww! Na ni. Mae'n... Mae lefelau y boss yn dda hefyd. Boss battles. Maen nhw'n donio. Okay. Just fel Aladdin, i mynd o'r carped hyd, fyny i'r nefoedd. Fyny i'r nefoedd, ond i'r cymylau. A whole new world. I can show you the world. Wow. Diolch yn fawr. Na, peidio. Granny fwy fel. Mamgi! 9! 9. O, fyna. So mae'n jyst yn lle hyfryd i'w gael. A chi gall unrhyw un o unrhyw oedran chwarae hwn a cael amser rili da. Mae gemau dda chi jyst yn dianc i byd gwahanol a dyma fe. Dwi'n meddwl. O, mae'n iawn, mae dy fi digon o bwydraeth achos nid gêm... Mae robot mawr fan'na. Dwi'n meddwl yn neud nesaf. Lan fan'na. Beth ydw i'n neud o'r blaen? Falle rhwng fyny? Ydw i'n gallu cerdded o'r cymylau? Na. Rhaid bod fi'n mynd nôl. Mynd ar y pen? Na. Ti'n gweud o'n? Gaffi dringo Na, hwnna. Na, ti'n i'n meddwl, os yna rhywbeth? Na. Tyle bod ni'n colli rhywbeth. Na i just trio neud o'r... Na, rhaid... Na. Rhywbeth i'n neud gyda ceg fel? Beth di'r peth hwnna o dan ei? Iawn. Mae'n jyst yn rhoi sioc trwydanol i. Os chi fi chwarae hwn o blaen, dwi'n meddwl beth i'n neud. Ni moyn pan Ni'n stuck nawr. o gymod fan hyn. O'n i bai fi'n trio mynd fel hwnna. Os ti'n tos yr un sydd ar Na, mae hwnna ddim yn mynd i helpu. Right, o'r ongl yma. Ti'n gallu dringo lan hwnna? Right. Ti fyna. Falle mae'n pwynt y ti. Falle mae'n rhywbeth rhywbeth.
Achos mae steps am yna yn edrych fel... Ie, it's edrych fel... Gyd i methu. Just yn... Right for right. Right, dwi'n cael hwnna. Fi ddim. No. Dwi'n siŵr dringo lan hwnna. Yeah. Unrhyw syniadau, pawb? Beth sydd am ddweud? Falle bananas yna. Na? Ddim yn helpu? Ie, ond ys ddim byd lan fyna, se? Wel, falle. Beth yn neud o'r ben? Ie, na fe, ie. Falle neidio ar ben yn mwyn. Swn i'n mynd i cyrraedd lan fyna. Mae rhywbeth am chwith. Ie. Ie, oce. So fan hyn, ti'n dweud? Na. Ar tîr. Oh, right. Why fan hyn? Na, ar yr ynys. Oh, right, oce. Ie, na ni. Oh, fan hyn. Wedyn, mae'r platform. Mae'n mwyn neidio lan. Ar y dail, yn redi. Oh na. Rhaid bod yn really amlwg. Gallu fel neidio lan i'r... Edrych mae'n edrych fel gallu mynd lan hwnna rhywys. Dwi'n meddwl ti'n fel... Ie, ond beth am y dau fel... Edrych i'r chwith. Ie. Na, dim rhywun fel i'r chwith. Gweld fel like sgwariau? Ie. Gallu fel neidio lan yn hwnna. Dwi'n meddwl... Dwi'n symud y pobl. Ie, ti'n teithio ti'n dyna ni. Beth os... oce. O! O na, mae'n dal ddim beth. Beth yn neud o'r ugain o? O, un munud, ie, falle. Trio ffordd yma. Come on! Na. Mae ddim fod. I'll do it again. Unrhyw syniadau. Dyna fe, siŵr. Be ti eisiau neud? Trio cyrraedd draw fyna. Ond falle mae rhaid lladd o'r thing sydd yn... Ie, O, lasers dros ei ben. Os i'n neud o'r ben. Oi! Na fi yw'r... Stephen! Iawn, na. Beth wyt ti'n gwneud? Rhaid i ni fynd. Nice. No stars. Please go to the detail man. Le ni'n gwybod beth i'n neud nawr. Roedd y thing yma ni swapio. Oedd yna mor hawdd. Ie. Okay. Bydd yn hwyr gyda'r nos. Pob oil. Pob oil Thomas. Ie, dim probs o gwbl. Tan tro nesa. Tan tro nesa. Mis nesa. Mis nesa. Ie, dwi'n mis nesa.
Neu weld chi. Pawb yn Arrivederci. Fi'n aros amdano fi. Ni hyd cael cracken. Cael cracken I fynd. Ie, ti'n dawr. Diolch. Hwyl fawr ffrindiau. Neis gweld y bwyd. Dyna. Wee! Dyma ni. O, ble ma fe? Na fydd anodd, shit. O. Sut ydi e dal? Na! Mae'n anodd. Is rhywun arall eisiau cael go? Na, fi'n erbyn cael go. Sure? Go on then. Just ti'n gwybod beth i'n neud nawr? Ie. Just ti'n neud tynnu hwn, just ti'n tynnu fel awr. Just dal hwnna. Dyna ti. So ie, so ni wedi neidio I lefel byd 4, so dyna pam ni wedi bod yn struggle lot yn bach. So X. Wedyn, rhywsyd ti'n mynd ar right cerdded draw. Ni ddim yn credu ti'n gallu... Ie. Nice. Ie, nes I yna, so gyntaf. Ddim angen ticket I chwarae gêm yma. Ie, ti angen mynd right i'r diwedd fel ysgwydder, fod ti methu gweld diwedd ysgwydder, a wedyn neidio ar fe nawr. Ond dal, ie. A mae hwn I gyd lawr fel pob platform o'n dda, mae lawr i'r amseru fan hyn. Pryd chi'n dechrau cerdded a ti'n neidio. Ti angen cyrraedd... Aros. Be fi? Unlucky. Mae gyda nawr.
ti ar y braich arall? Definitely beat Astro. Well, ar ôl James. Ar ôl level yma. Ti o wain. Astro. Mae'n amser Astro. Mae'n wedi mynd i gysgu. Mae'n eitha cool, ma. It's just game habits. Yeah. Hawdd. Gofod. Oh, ti'n neud e, ti? Fe o. Ti'n mynd lan. Ie, bwrw fe achos ti'n trio dyna'r gym. Hei! Ti'n trio... Ti'n trio mynd ar y dau yma nawr. Bach o... Iron Giant. Ie. It's a win. Pointing a major drops in them. Nice. Dwi'n mynd amdano fe. Oh, just bwrw fe pam ti'n awyr. Mae'n cool ydi e, jyst y teimlad yna bod rhywbeth yn mynd mewn i controller. O, yna. Fi'n credu os oes unrhyw fel plant ifanc gyda chi a fi'n hapus bod nhw'n digon diogel i ddefnyddio PSVR. Ie. Un o'r perffaith gyda nhw. I fi'n ma yna ar disclaimer i ddweud mae rhaid bod yn 12 gallu defnyddio fe. Ond, tiwad, mae fe'n ffain, jyst bod nhw'n call am
Yeah. Oh, I'd see deep. Os maen nhw shit. Yeah. I know. Chwarae gormod a bach yna. Bydd yn llygad ffil yn swag. Ie. Dim ond fan'na, o? Mae'r beth yma'n eitha hwyl. Basically, beth ti'n neud, yw pan mae'r thing, ti'n gyd fel scroll o fe nôl, ti caffa. Sorry, gael ni ddim yn ei. O na, fel gwa. Pwynt yw, ti'n tynnu fe nôl fel slingshot, a ti'n trio cael e trwy'r rings, so it's basically yn cael spoiler. So, Rhys, ti eisiau cael go? Yeah, please. Mae Tinder yn gallu aros. Edrych arno fe'n chwerthin. Hei! Hei! Resume? Yeah, it resume. Oh, baby. Jad, no, edrych, mae'n fetch fy wiki. Get me the wiki. Gweld? Ydy e? Get me hand in the wiki. Mae fe'n edrych fel... Mae'n edrych fel the YnChwarae. Ydy. Come on. Oh, hello. You're right. Ti angen roi'r... Peidiwch marw. Oh, hwnna'n cool. You're gonna die. Neon. Oh, no. Oh, no. Fingers. Just kind of cacking, just like... Love it, funky. Funky Where are they? Oh, I don't know. Ie, pwni fe. Can I stop it? Beth mewn? Oh no. Oedd hwn yn un o'r neon sydd yn Just for a crash, yeah. Just thing. It's annoying. Crash. We were cael o'r game console tan 360. Middle of Crash Bandicoot Insane Trilogy. Yeah. Remasters. Nice. Oh, mae dim yna. Swiper hefyd. Oh, right, the diamond. Like the tree. Oh yeah, tree, yeah.
O na, ti angen penio'r pêl. Gyda pen ti, actual pen ti. Ennill y batw yna. Na, nes i troi volume dan. Sut ti'n mynd am na? O, fi'n rhaid. Fanna, ie. Aros i hwnna'n mynd lan. Wel, mynd arno fe, wedyn. Aros. Wow. O, fanna. Ti angen mynd dros y fi. Dim ond... O, sorry. Nes i acres e'n barod, so... No, it's all the points. Ti'n aros. Fanna. Ie, fi'n da. Fi'n ddechrau. Oh, fam! Oh, fi'n dim o'r offi un. Ti'n mynd nhw un ar y... Neu un ar mynd nhw. Ie. Gael nhw... Ie. Fi'n gael nhw mynd i... Ti'n neud yr un? Oh, nice. Get ready! Fanna fel, bomber, un o fel Mario Kart, bullet bill, ie. Debyg o dde. Oh. Oh, no! Yeah. Cofio ti di bod yr ochr yna, ti di cael y ochr yna. Full of coins. We can get her a fish. Buy your one. Didn't really. Vale. I'm ready to read just cael y thing ganda beth ti'n neud! Oh! Dwi ddim rhaid cael Gall ti wedi dod nôl ar ôl. So ti'n obsessed gyda'r thing yna. Buy your one. Owain eisiau go. Owain, ti'n cael go me.
Trying to dros. Reese. Yeah. Ti angen aros ar y map. Wow, Saber's right then. O ie, pa le o fyna? Cofio, ti'n gallu ffonio. Hai. Nes i cael e? Yma. Cael ei ac marw Reese. Symud ymlaen. Ti'n gwybod, oedd McFly yn digon tebyg. Na, paid! Mae'n coins o e? Bwrw! O, pa ma. Scarlet. God's sake, Scarlet. Ar un arall. Yn da, da. Ti'n ni'n defnyddio'r jetpack thing? Galed, gyda'i gymaint o Backstreet Riders. Backstreet team. It's really quiet, Saber. Come on! Oh, shit. Oh, I wylio hefyd, ie, ma' fe. O, pa ma. Nid yw'r un peth nawr ar yw'r peth arall. Jump. Well done. Da iawn. Da iawn, Reese. Now. Agos. Yeah. Have it. Oh, Hey, na, ti di gweld ar... Mae gen neud kick-ups, a mae jyst yn dod yn bwyta fe dros y ffens. Have it.
Yay! Oh man. Yeah, thank you man, da. G boy. Mae G Brute wedi dweud mae yna lawer o lliwiau a pethau yn digwydd yn y gêm. Mae'n anodd i hen person fel fi cadw i fyny. Mae'n anodd i ni cadw fyny, he? Yeah. Mae'n anodd i fe! Anodd i fe cadw ar y platform. Mae'n absolute madness. Yeah. Mae'n cael popeth yn ymwneud. Ond mae'n rhaid dweud, mae'n rhywbeth fel y thing virtual reality neu wreath reality beth bynnag ti eisiau gael fe, rhaid trio fe dy hunain, achos mae gwylio fe ar sgrin yn wahanol iawn gwylio fe yn y headset dy hunain. Na, dyma yw'r gêm mwyaf llwgar fi'n credu ar y PSVR. Mae jyst yn perffaith i plant. A oedolion sydd wedi arfer gyda fel platformers fel Mario a Crash Bandicoot Rayman hyd yn oed. Methu gweld. Ond, ie, yn gall. Mae'n eitha galed hefyd oherwydd fel faith bod y camera yn Ie. Ti'n gallu fel symud y pen, ond ti'n gallu gwneud mwy fel edrych i fyny lawr sydd ddim yn mae'n edrych. So neidio a neud y peth Ti di trio mynd lan escalator ffordd fan hwyr? Na. Sorry, fi ddim wedi neud yma. Wel, ti ar hynny. Ti wedi neud yma. Well, unsuccessful. Ti'n brif yn ti na. Na, nes i just dim symud really. What? Dim shoot on nhw. Ti angen neidio ond ddim defnyddio'r jetpack. Achos ti'n torri fe gyda'r jetpack. Just neidio. Wilde. Mae'n anodd iawn. Oh, this race. Ti'n gallu neud e, Rhys? Come on. Gallu gwneud Come on. Oh! Ti'n gofio. Na, ie, mae'n wedi ar neud hwnna wedi. O, fi dal fyna. Oh, no! Hello, pro gamer. Oh, jeez. Hello, pro gamer HD. Hi. Hello. Yes, ti ddim wedi tripo allan gyda'r neon lights yma. Ti'n neud yn dda. Gobeithio chi ddim di yfed gormod o alcohol neu cymryd unrhyw beth sydd yn... Ie, gyffuriol! Gyffuriol. Paid... Nawr ti'n gallu. Nice. What a game is in when you went to think, yeah. Na, ti fan ddim yn neud. Mae'n dwi'n chwarae Beat Saber like me. O na. Ia. Pethau'n dod atoch chi. Aros. Just meddwl. Ti'n methu mynd lan. Sut wyt ti'n neud yna i ni? Nes i dim am eich ffrindiau. They Fortnite. Na, ni fi'n mynd i chwarae hwnna heno. Chwarae gemau PSVR. PSVR session. Imagine hwnna os oedd Fortnite fel bank PSVR. A ti am angen mynd am hwnna? Ie. Oedd fi'n eitha cool actually os oedd yn ar y PSVR. In a million, man.
O ie, wow, ie. Mae hwnna o Sesame Street dda. Ie. Fi'n credu mae rhaid i ti cwmpo mewn i'r... O, ti wedi rhaid i Green Goblin! Mae'n y manic. Fi'n wedi gorblino am y pawb rwy'n mynd i... Hwnnw yw'r haws yn... O'n i'n gwylio robot bar sy'n gwneud puff ar discs sy'n troi. Fi'n credu... O, mae'r fus yn dal. Cymryd i'n lan y top neu lan y gwaelod? Ie, fi'n credu ti angen mynd ar y carousel yna. Ie. Oh, for Pete's sake. Sut fi'n mynd i mynd ar carousel? Jyst neidio ar yna. Rhaid trio, achos... Rhaid bod hwnna'n rhywbeth. Oh no. Mae'n red, eh? Mae'n grac, ynddi? Do it. Mae'n efficient. Hotelio vodka. Vodka princess gate. Coffee vodka. Right, so boys, beth ti'n meddwl wneud? Mynd ar y carousel. Fi'n mynd i wneud i'r carousel. Mynd ar y carousel. Ie, da iawn. Carousel on the land! Yeah, we're at the top. Ti'n mynd i cwrdd ar carousel fyna? Physics. Physics, child. Fi'n gwybod, ti edrych. Na i trio gweld, ti jyst edrych ar y dyn, oce? Na, ddim fyna! Ti'n am y coins? Look at the coins! The coin! Ti'n gwybod yn annoying. Helo. Pa'i peidio fe, achos mae hwn yn rili anodd, jyst ti'n mynd bod yn gynnig am da. Rhys Ken. Pa'i mynd hwnna yn sal. How with my hair back. Pa'i da! Mae'n rili annoying a anodd. Then also os fi'n neud yn tro gyda. So mae'n mynd i... Pa'i! Fi'n neud hyn ydy. Wel, ti'n gwybod beth ti'n neud. O! O'r fas. We could just need you right ar y Okay, o... A dy... Be ti'n neud? Just cadw fe, ni gyda fe! Just... Program. If you're not ar y dde. Paid. Just edrych. Gath yn quick. Fully mechanic. Paid, fi'n mynd i cymryd dros. Na, o wain, ti'n cymryd dros. Ti'n da platformers. Yay! Ti'n mynd chwarae fe to, so... Oh, mae'n gwlyb. Mae'n brawd ti, though, so mae'n ffain. Ti'n gwybod pam mae'n ffain, ac mae'n brawd ti. Probably yn gwaith, ys Diolch. Mae'n cwestiwn da. Mae Jay Brute yn gofyn. Ydy hi'n anodd i chwarae gemau trwy'r cyfrwng VR na gemau mwy traditional? Ha. So siwr. Mae gemau fel... Beth sy'n dda am VR yw ti'n teimlo fwy yn y byd yma. So mae'n dibynnu... Dwi'n hoff iawn o'r gem o'r enw Firewall sy'n gem team
lle chi'n seithi mewn tîm a chi angen trio mynd i fy laptop a torri lawr, hacio mewn i'r laptop a mae'r person yn trio safio fe. So mae game fel yna'n dda, os ti'n teimlo yn agos a chi'n gallu edrych ar pobl i'r siarad gyda nhw ar-line. Game fel hwn, ti'n meddwl o wain? Hyn yn eitha neis, oherwydd ti ddim really symud. Ond mae, efo game fel Firewall, mae'n teimlo mae'n actually to teimlo a little bit sal. Mae'n danger. Mae'n gyd bod i average. Ie. A mae rai o'r pobl yn bwysig sydd ddim wedi eraill gyda game fel yna. Ond mae Beat Saber yn un really dda, achos mae fe'n rhywbeth sydd yn eitha naturiol gyda'r beat, y rhythm a popeth, felly... Oh my gosh, mae o'n gwneud hyn mor hawdd. Probably struggle. Oh no. Na, mae'n haws efo'r headset oherwydd ti actually gallu gweld depth. Ie. Os mae hwn yn fi'n... Ie, mae'n synwyr. Dyna pam oedd e'n anodd pan oedd Rhys just arno fe, a ni'n trio wneud achos ti'n methu gweld popeth yn clir. Mae angen cael y headset ymlaen. Dyna pam fi'n credu pobl sy'n gwylio hwn heddiw, os ti'n cael cyfle i trio fe, mae'n werth achos mae'n profiad gwahanol, just gweld screen. Ie. O'r rydyn ni'n dweud, neud yw i'r carousel hwnna? Ie, ti'n... Na, edrych gan hyn, it's like, na, hwnna'n rhywbeth ffordd i ffordd. Mae'r piano fel yn big. The bits am hynny. O! Jeez, helo. Hwnnw'n bach. Fi'n hoffi'r bits yma lle fi'n rhoi hwnna mewn. Mae fe'n rhoi ti rhyw sgil. Nice. Ie. Oh, cool! So ti wedi seithi'r balloons yna nawr. Ti angen. Ti'n gwasio hwnna? Oh, god! Mae'n dangos ti, gwthio fe lawr. Gwthio ar hwn. Beth? Oh! Rwy'n beth yn y camera. Oh, rwy'n ddim gweld a massive screen fyna. Ie. Yes. Slay John, mae hwn yn game gwych. Really cool. A ti just yn y byd yna, yn lliwgar iawn, a ti just yn... Ie. Hwyli'r teulu fan. Mae Mark fi'n cyd bod mae fe wedi trio fe, a mae fe wedi cael llawer o hwyl, a mae fe'n pigo fe fyny yn syth, achos mae popeth yn eitha hawdd i pigo fyny yn syth. Ie, ti'n mynd rhaid blan i'r kill, a wedyn gwestiwn sgwar. Morales, lasers. Ie, fi'n credu beth mae'n rili neud gyda'r controller, gyda'r bits extra yma. Beth yn cael cyfle i neud pethau fel hyn. Ac os o'n nhw wedi arbrofi bach gyda'r iToy ar y PS2, ond oedd hwnna'n bach o gimmick. Lle mae hwn yn gweithio'n dda yn y byd yma. Hwn fawr. So, pan mae fe'n neidio'r thing, gweld mae fel slingshot, ti angen cael e aros achos mae'n dod nôl. Trwy... Yay! Nice. Yay!
I'm a Fortnite then, isn't it? Oh yeah. And you're a kid. Floss guy. Oh, hefyd? Yeah. Fi'n gwybod am y Carlton un. Yeah, ond roedd floss guy ddim yn inventor floss. Oedd yn pop. Ah, right. So, hot sauce. Ti'n flicio fe? Ah! Oh, okay. Ah! Sorry. That's right, so ringing. Nid i lan fanna. Fi'n gallu gweld pam maen nhw wedi dweud bod hwnna un o'r gemau gorau PSVR. Yeah. Achos mae'r mechanics o fe gyd mor llyfan ac amlwg. Wel, dwi'n meddwl oedd Creed yn dda. Ie. Mae'r campaign yn... Mae mor... byr. Literally, o'n i ddim yn disgwyl wneud hynna mewn fel... Beth oedd e? Llai na hanner awr? Ie. O'n i siol. Fi'n hoffi'r bit yna. Pan mae'n Cute. Ydi. Edrych o'n hafod o'r hwnna. So. Oh, mae'n cael little cape. Oh. Oh, hwyl fawr. Oh, na. Mae yna gêm arall ar y PSVR o'r enw Moss. Yr un fath o beth, ond mae hwn, byddai'n dweud, yn loads well. Mae Moss yn dda, os ti'n cael cyfle i chwarae fe, ond mae hwn just yn fwy creadigol o beth ti'n gallu gwneud gyda fe ar levels a popeth. Beth yw... Oh na, nes ti... Sa'n gwybod. Mynd o dan. Yeah. Oh, what? Oh, unlucky. Helo. Wyt ti wedi curo'r lefel? Yeah, nath fe neud yn sy'n. Beth wyt ti wedi'i wneud te? Just neidio yn y lle cywir. Come on! Beth, neidio lan y pit? Yeah. Na, ddim ar y carousel. Na, dwi'n dweud dwi'n carousel. Oh! Peth yw, fel oedd Owain yn dweud, ni ddim yn gallu gweld y depth yn gywir. Ie. Ti'n gallu pan ti yn yr headset, ond enwys. Sut? Falle ti angen jyst mynd yn syth? O na, ti'n mynd i colli. Oh, mae hwnna. Oes na ffordd o neidio ar draws? No. Ti'n fel No. redig a neidio fi'n credu? O na, ti'n methu. Neidio O, ar jyst mynd, anghofio fe. Ryan rescue ho. Na, it's the one that got away, just anghofio fe. Rydw i'n gadael hwnna fel flick o fi wan o bit. Yeah. Oh.
Gadael y flicker ti lan to dark, ie. Fi'n neud ar y wrong eiliad. Bye. Cysgu. Ie, sorry. Ie, mae'r sgidiau... Mae 'da fi trainers newydd, a literally, ti'n gwybod y episode o Family Guy lle mae fe'n gwisgo pyjamas a mae fe'n cael static trwy'r amser? Fi'n teimlo fel yna, fi ddim yn gwybod beth fi'n mynd i wneud. Mae ti'n dweud bod rwbio fel radiator yn helpu? Ie. Ond yn cael bach gyda radiator i llaw. Petrol. A pan o'n i ar gwyliau, o mab fi sy'n pimp yn meddwl bod fi'n rhyw fath o dewin achos o'n i literally'n zapio fe trwy'r amser. Oedd fe'n, wow! Na. O, ti'n ein fwyd o fe? Na, ti'n i'n penio nhw, is i? O na. O na! Mae yna game o'r enw Headmasters, lle dyna'r game ti angen just penio'r pêl. Fi'n credu ar y PlayStation Store, mae ond yn 5.99, so falle na i prynu fe ar gyfer un o'r sesiynau, achos mae'n rili dda. Yn do. Geri mewn rhyw 10 munud, roed dechrau. Smasho fe. Credu mae rhywbeth drawd nôl fan'na. Be? Os mynd nôl. Dim option. Ti'n gwybod... Y wal? Y wal, ie. Dwi'n credu ti'n gallu glw'r wal. Dwi'n hoffi'r soundtrack ar y Ie, mae'n bad. Achos mae'r soundtrack yn dda, mae'n ti allu jyst chwarae am oriau arno fe. Mae'n jyst lliw da, soundtrack da. Hoffi fel, os ti'n fan o platformers hefyd. Ie. Ti gallu jyst gweld pan mae prawd ti yna fel, yep, ti'n dod gyda fi. The thing jyst fel na. Ond ddim rhaid i ti'n mynd draw fyna nawr. Ti'n dod eto. Mae'n barod yn y remote. Video dros yn ie, bwrw ni na. Dwi ddim yn diwedd y byd os mae rhywbeth yn bwrw sy'n pen, ond mae'n sboilio fel beth ti'n gweld. Mae'n crachio'r olen. Oes, fi'n gwneud ti angen bwrw trwy'r wal. O, hang on. Watch your tap. Diolch.
Just gweld faint mor cyffroes i yn gwylio fewn y mewn. Na, ti angen penio. Ie, ond mynd yn agos at. Na, hyn y ti. Yna wyt ti'n neidio. Come on. Na, dwi'n just Owen yn hoffi gwylio nhw. O, le ti gyda'r... Ddim angen i'r lan fyna. Na, dwi'n ddim. Na, ddim lan fyna os ti wedi cael y dyn bach yn barod. Penio, penio. Ysgoi a penio. Whoosh! Beth yn chwarae gyrwi. And Oh! What? Na. Agos. Oh! Beth sy'n bod ar y diwedd? Come on! I got COVID ahead. Yeah! Just see. Gael e'n bwyd fel forehead ti. Yeah! Hey! Dwi'n meddwl ti'n meddwl hwnna. Oh! Yeah. Wel, ti'n di fel. Watch out for the Tana, Wine. Ydyn ni'n cael amlwg. Sorry. Ti a fi wedi llaw ti yn... Na. Fan sy'n benes yn ysgol? Ti a fi wedi llaw ti yn ddoswyd fel. Oh my god. Y peth yw, mae Owen yn gallu gweld hwnna'n well na ni. Ac si ni oedd e'n edrych fel o rhaid neidio dros y ddoi. Yeah. Dyna beth rwy'n meddwl. Ie. Yn gyntaf. Oh, man. Mamma mia. Mae hwn yn atgoffi tipyn bach. Cofio wnaethon ni Space Ace a Dragon's Lair. Cofio'r moments ar hwnna? Ie. Oedd chi fi fel cael rhyw fath o spasm. Ond o'n i'n colli fi. Smacking all the time. Come on, bot. Hei, ti'n gwybod y thing Scratch? Ni ddim yn gwybod hwn, ond ti wedi Scratch fel y thing codio I blant. Ie. Ti wedi gwneud hwnna yn Gymraeg, no? Ie, mae rhywun wedi gwneud fel gyfeithiad a y format. Oh, come on! Mae fel a bit, ti'n gwybod y level ar Mario Bros? Really anodd. Efo jetpack ti gwybod yna, Ti'n meddwl Luigi's Mansion? Na! Oh, Super Mario Sunshine. Sunshine. Nawr. Nawr! O, ti'n mis y mefi. Un o'r. Right.
Dyle cael ei... O, dwi'n damp na. Un oed. Wel, yn te, so... Dim rebirth. Wel, nes ti ddweud gael lot. Reit, dyna fe am mis yma. Gweld chi mis nesa. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Os oes gyda chi syniadau o beth hoffech chi gweld ni chwarae, croeso i chi cynnig syniadau. Yeah. Gweld chi tro nesaf. Spread o Chwyl fel ffrindiau. Yeah, dweud... meddyliau neis. Chin chin, brew brew, cuppa. Cal brew. Getting painful. Right. Hwyl! Hwyl. Dwi'n dau cael. Ond wedi cael 3 cant pedwar. Hey, good job. So, hwnnw wedi gwneud.